В начале встречи глава региона поблагодарил руководителя комитета по хаджу Мусу Дудургова, министра по национальным отношениям Ваху Бекова и местных имамов за хорошую организацию паломничества мусульман в Саудовскую Аравию. Иштта маьрша-могаш долаш, дӀа а даха, вай цӀагӀара юха цӀадаьхка. Цул доккха гӀулакх даьдац оаш. Хоза дар, Дала къоабалдолчунна хьажол. Из доккха хӀама да, из доккха хӀама да. Сел сона из хоза хийтта, хьажол болхаш, шо хьацӀадоагӀаш, я всё осмотрел. Цул хоза хӀама дац шоана, даже наблюдать. Светлые лица, одухотворение такое. Дукха болх хьайна хьатӀаийца, гуржий болхаш хана, чӀоагӀа дукха гӀулакх леладир укхаза, тӀаккха министрас, и каждый, вы рядом тоже многое чего делали. Дала маьле хилда шоана, оаш леладаь хӀама. Вай мехкара дӀаводача сага, вай хьажолча аттагӀа хургдолаш фу дергдар вай аьнна, иштта тхоай лагадаьнна, оаха уйла яь, тхона хьадагад мел дийха хӀама хьаде хьажад тхо. Тхогара хьаде хьажар мара, къахьегар мара мичад, иштта АллахӀа гӀонца из дӀачакхдаьнна, Даьла къахетамца. Вай тахан хийца ала йиш йолаш да. Оаха баь балха хоастабеш къамаьл дац, са хӀаьта Дала вайна гӀо даь, аз хьавӀашагӀтаьрдалар. Укх Россе дӀабаха болаш бола нах эггара дикагӀа услови хиннай ала йиш йолаш да вай, вай мехкара дӀабахача. Дукха хӀанз. Цул совгӀа, шоана, хьона къаьстта, новкъосташта, къамаьл хьийгача сага баркал ала тхоашкара. Вов тхона массане цӀерах АллахӀ раьза хилва. Даьла хьаьша ма вий, хьажцӀа вода саг, моллагӀа даь цунна гӀо даь, АллахӀа бекхам бергба гӀо даьча сага. Вай мехкара уж нах дӀабахаболаш вӀаштӀехьадаккхар, укх кӀалхара моттиг Ӏаьдала цӀи оаш вӀаштӀехьаяьккхар, из чӀоагӀа лерхӀаме хӀама дар. Эггара тхона дагадоагӀаш белха болх бар из. Цул совгӀа Кавказе баха дукха нах, кхыдола къаман нах вай мехкахола дӀабахар. Из вайна цхьа тӀехьленна иштта, вайна цар баркал оалаш, хьакимашта, къаьстта паччахьа, шоана массанена баркал оалаш, моттиг хилар цига. ЧӀоагӀа хоза чакхбаьлар из болх, иншааллахӀ. Одной из острых тем, которые озвучили и вынесли на обсуждение в ходе встречи, рост количества молодых людей, употребляющих наркотические и психотропные вещества. Глава Ингушетии отметил, что статистика пугающая, а духовенство имеет значительное влияние в обществе и, по его мнению, может помочь властям в решении этой проблемы. Дийша нах ма дийша. Сона дайна хӀама дац шоана. Просто в открытую, дий. ДӀа хӀама доацаш, дӀакхайкача, дӀааьлча, не вижу, просто увеличение, увеличение идёт. Мах беш хана хилац из, да? Уж каьхаташ мича хатта дезаш, мишта хатта деза, из механизм хац ваха. Вот эти все вещи надо, потому что вай ца дой, вай ца дой, лораеш хьалкхийна бер дий, моллагӀа кӀаьнк вале, особенно йиӀиг. Вай дине доахаш хана лораме яй, йоӀ, йиӀиг, кхалсаг, дий, тахан гунахь доа дӀа а яхе, тӀаккха ше эздел хилара, ше, ей стыдно, она не признаётся даже, что, значит, ну, слушайте, я в прошлый раз говорил, по-моему, ну, более 1300 ВИЧ-больных. Просто хьажал, из духьаш дог, цӀа ер да шоана, ер да, долаш дий вайна, да. Дикан вон дӀа ма ву. Ӏа хьалкхоал цигача маькх, Ӏа къурд баь чай, цу духьаш Ӏийца яккха из. Религиозный деятель Муса Дудургов отметил, что имамы мечети не устают поднимать эту тему в своих проповедях и наставлять молодёжь на верный путь. Кроме того, имам заверил, что в населённых пунктах при выявлении молодого человека, употребляющего или продающего наркотические вещества, духовенство проводит с ним работу и беседы. Также он затронул вопрос, касающийся озвученной ранее в республике инициативы по предоставлению стороной жениха перед женитьбой справок об отсутствии наркотической зависимости и ВИЧ-инфекции. Бакъдар аьлча, хӀанз из хӀама, оаха маьждигашка дийцад из дукха, из аз хьеду, дукха адам, имамаш хьеду. Кхы цхьа закон даьккха, закон санна цхьа юридически хӀама ца дича, нах шоаш хьаде, нах хьасомабовла безаш хаттар да из. Саг ехаш хилча, цу дӀадаьннад вай хӀама, моллагӀа саг вале, е тахан дина воаллаш ва цо яхе, Ӏаьдала балха хьаким ва яхаш из вале, неважно. Цхьа категори яц, уж нах хьагуча ца болаш. Масса йола тоабан, массанена юкъе уж хьагучабийна болаш ба. Цудухьа МоллагӀа из вале, справка хьая яхар ма, справка хьае тарлу, рисовать де тарлу. Хила тарлуш хӀамаш да, но шоай саг, кхалсаг йолча даьша, саг, хьавайта зӀамсаг я, шоай тешаме нах дӀа а бахийта, шоаш тешаме йолча метте чакхваьккха, анализ хӀама дӀачувича, лораш тховда ма дий из, болх мишта хила беза. Из моттиг хьае аьннад аз. Тахан баьча хьехама юкъе а хиннад из къамаьл. А тахан из моттиг латташ я. ВӀаштӀехьа дале, парламенте гӀолла дале, нагахь из указ даккха, цхьа хӀама даккха, цунах цхьа низам хургдолаш, цхьа хӀама вӀаштӀехьа. Из моттиг е мегар, арахьара нах тӀабаьхка вай хӀама саго тоадергмача. Тоадергда, из да. ТӀаккха вай мехка вай. ДагӀанна массанена тхона дагадоалаш, тхоашта могар оаха деш латташ болх ба из. Чтобы контролировать процесс выдачи справок было проще, глава Ингушетии предложил создать не в каждом медучреждении, а только в районных поликлиниках специальные кабинеты, где будет проводиться подобная работа. Строго следить за выдачей справок будет Минздрав региона. Ну, куда годится 42, вот последний сейчас не знаю, разводов в месяц? Мы в Министерстве здравоохранения каждой поликлиники можем создать определённую, ну, группу. Я не знаю, какой формы, надо продумать, Минздравом обговорить. То есть Назрани одна поликлиника, Малгобеке одна, в районе одна. Куда конкретно может прийти? Не будем по всем. Мича дӀачувоагӀа хьаэца. Уже основательно, да, я хотел бы от вас уже услышать каждое предложение. Со фу де деза, оаш шуга оале, ер да хьона, хьажал, глава, ер да Ӏа де дезар, ер да. Юридически из обоснованно долаш хӀама дале, аз дош лу шоана, аз хьадергда шоана. Руководитель субъекта обозначил необходимость этой работы в официальном духовенстве. Религиозный фактор в республике имеет огромное влияние. Многие сложные вопросы удаётся регулировать благодаря участию религиозных деятелей. Нам нужен официальный орган духовенства, который на законном основании занимался бы решением общественных вопросов. В него должны входить авторитетные и неполитизированные представители всех действующих в Ингушетии религиозных течений, чтобы никого не ущемлять. Перед ними как основная должна ставиться задача по объединению людей. Предлагаю вам подумать над этим предложением, обсудить его со всеми имамами и прийти к определённому решению, отметил Махмуд-Али Калиматов. Зелимхан Калоев, Хусен Гагиев, Юсуп Ханиев, Новости 24.